Iyi ndi program ya Kulinji pano pa wireless ya Times. Lelo ndi 2nd September pa 2 September 2025. Tikatene ndiye kuti tatsala ndi 2 weeks kuti amalawi aponye voti pa 16 September lapano. Ndipo nkhani zandale kuno ku Malawi kampeni nde yafika ndithu pachimake penipeni. Komano mukuyenda kwa atsogoleriwa nkumafotokoza nkumachita kampeni yawo zikusonyeza kuti iyayi atsogoleri amenewa akudziwa vuto lenileni limene mdziko lino likuchitika ndithu kuti tisapite patsogolo kapena kuti chitukuko chake chizichitika ndithu mwa pang'ono-pang'ono. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino omwenso ndi presidential candidate wa Odya Zake alibe mulandu Michael Usi akhala ndithu akuyankhula misonkhano yawo kuti yayi vuto kwambiri mdziko muno ndikatangale kuti adindo akudya kwambiri koma zimene zikuchitika ndi zochepa kuti adindo amenewa amene akudyawa amene akukhuzidwa ndi nkhani zakatangale kuti ndithu lamulo ligwire ntchito pa iwo. Lero mu programu yathu tikhale ndithu tikuyang'ana nkhani imeneyi komanso tikhale ndi a Vice President Michael Usi kuti atitambasulire kuti makamaka iwowa akutanthauza chani, ndi chani chimene chikuchitika komanso pakufunika kukonza ndi patipati. Ndiye musadalikire takhalani pomwepo. Ine ndileya Malekano mu studio muno ndili ndi mzanga Innocent Mpongolo mkonzi wa news kuno ku Times Group. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiweleya. Inenso tu ndadzuka bwino. Zikomo. Ndemene ndafotokozera kuti tili ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi amene tikhale nawo mu program yathu ino komanso tikhale ndi a Michael Kayatsa amenewa ndi National Anti-Corruption Alliance chairperson. Komanso mkatikati mwa programu iyi tiyesesa kuti yayi tikambeko ndi anthu awiri atatu kuchokera ndithu kuboma. Nde musadalikire takhalani pomwepo. Mukuyamba kwathu popeza ino ndi nthawi ya kampeni anthu alikalikiliki kuchita kampeni ndeti yambe kuyankhulana ndi a Michael Usi kuti kanthawi kena ngake akhoza kupitirira kumachita misonkhano yawo yoyimayima imene akuchita pakadali pano kumpoto. Ndiyambe ndikuti mwadzuka bwanji a Michael Usi? Ine ndadzuka bwino kaya ine kumeneko. Ifenso tu tadzuka bwino. Kampeni ikuyenda bwanji, mwayikoletsa mototu? Ayi kampeni ndimene mukuoneramu kumana ndi anthu kumangana nawo ndiye ndine kuti zikuyenda bwino kuti tikukumana ndi anthu. Pano muli kuti ndili kukalonga pakati ndili kukalonga. Yes. Chabwino. Misonkhano imene mwakhala mukuchita pakatipa komanso tinene kuti uliwonse mukachita mukumakambapo ndithu nkhani zokhuzana ndi katangale amene wachuluka m'bomamu. Tatitambasulireni bwinobwino mwina nkutheka kunja kuno anthu tikungomva mukulankhula koma sitikumvetsetsa kuti kodi mukutanthauzanji. Nkhani ya katangale mukuti yatani ndipo ndi ndani kubomako amene akukhudzidwa ndi nkhani ya katangale kwa basi? Tinene chonchi mukafuna kuti mupeze vuto kapena mulongosole vuto loti likonzedwe kumafunira kuliyang'ana mbali zonse osaliyang'ana ndi maso oti uyuyu ndikudana naye kapena chipani ichi ndikudana nacho ndinu ndilankhule motero. Koma papa ineyo ndikamati boma muli katangale ndikuyang'ana boma lathu la Malawi osati nisatire kuti chipani ichichi. Komanso nkhani yakatangale iyi tinene muona mtima kuna kuti si chinthu chachilendo kuti anthu alankhule kuti Kumalawi kuno kuli katangale
wamkulu wa EU pamene amasanzika ananenaso kuti kumalawi kuno kuli katangale woopsa amene ayenera kuthesedwa, komano it's up to Malawi to deal with that problem because yafika woopsa kwambiri. Now a president adziko lino Dr. Lazarus Chakwera analankulanso nkhani yomweyo, manena kuti anthu amapita kwa amwenye ukatenga ndalama afuna apangire kampeni. So alipo anthu ambirimbiri ma newspaper amalemba, Times inalemba pompano kuti how kickbacks have suffocated or choked government projects analemba. So nkhani kuti Malawi muno muli katangale zimakambidwa zikulankhulidwa tingakhale apaki olembera boma analembaso chimozimozi, koma kuti nkhani ife kuti ineyo ndi vice president ndatuluka ndikutchula nkhani imene iyi yakhangati kuti tsopano yakhangati yasanduka ndi picture ina yake kuti kweni chikuchitika ndi chani, koma it is a problem that has been there all along. Ndiyeno pamenepo kuti ngati ino vice president mwatuluka mukuyikamba nde ikukhala ngati issue, anthu mwina pamayambiriro mafunso amene akumakhala nawo kuti kodi munali kuti nthawi yonseyi kuti nkhani imene ino mwayipangano underline panopa? Siku kwambiri nene kuti amene akunena kuti yayipanga underline panopo akulakwisa nditha pakunena kuti kuyambira kale. If you go back to my productions at Kuferanji, you will see kuti I've been talking about zakatangale mwanjira yosinasiyana. Komanso mchaka cha 2022 ndinalankhula pa 14 May a president alipo kuti boma muli anthu kupwetekesa mtima tiyende achose ntchito nalankhula mumveka bwino bwino. And not only that, nditapita ku Ndilande ukaona bridge ya Nasolo ndinalankhula nkhani yakatangale ndikuti kuti azungu anachoka chifukwa cha yakatangale, therefore there should be some investigations. Azungu abweresa ayambaso ntchito iyi, if you go there ntchito ikuyenda koma inasiyika pa chakatangale. So pano usoloti munali kuti ugaza kuti izoona ipa ndakhala ndikunena koma sindimanena ili nthawi ya campaign. Akaba for nthawi ya campaign, that's where people now say, where has he been? And I've been talking about these issues all along, and the evidence is there. Enatu akumaganiza kuti mukuyankhula kwambiri nkhani yakatangaleyi chifukwa chokuti akusiyani running mate. Ndezi zosekesatu ineyo ndi chipandi changa odiyaza chake Mlandu. I am the president of the party. Bwana Dr. Lazarus Chakwera is president of the Malawi Congress Party. You are in the ndondomeko zawo zimene amasata akafuna kutenga running mate. Komanso pamene timagwira ntchito iwo ndine sana ndipange promise kuti you are going to be my running mate. Sono munthu ngasana kupange promise kuti iweyo ka running mate wanga unyanyala bwanji ukuya bwanji ndiye kuti iweyo ndili vuto ngati sunapasidwe lonjezo iweyo ndiye uzitengera kuti. Komanso ine napanga chipandi changa nditachosera ku UTM ndakhala ndi kuyenda. I've had my own pathway, I've had my own strategies. So whatever people are saying kuti amusiya, it's as if kuti ineyo ndali Malawi Congress Party ndiye andisiya kapena ndipanga promise ndiye andisiya. Meneko ndi maganizo pena kuti anthu akuganiza kuti sono maganizo anthu moti anakakhala zokuti achakwerawa olemeke Michael Usi akutengani kukhala running mate wawo, bwezi mukuzungulira nkumakambabe nkhani yakuchuluka kwa katangale mu dziko lino? Tili kuuze nditonchi kunena kuti ine ndinabadwa munthu amene muyang'ana munthu m'maso ndikumuuza chilungamo. Nkhani yati tithese katangale aliyense, all the presidential musachule so IMCP kapena president Chakwera, but all the presidential candidates, they know that if any of them wanted to partner with me, the first thing would be anthu amene akukhuzidwa ndi katangale amene akukayikiridwa tenti achose. Ndikumanena kuti ukamafuna kuti usuke ndiwo kapena uzipange uzikonze ndiwo umazikonza ati ukaziphika umazikonza usana ziphike. Therefore
if you are going into government pakati panupa muchipani, make sure kuti chipanicho ngati ufuna kuti mtatese Katangale, there is nobody amene akukayikidwa kuti kapena kudziwa kuti akupanga Katangale ndikumutengera mboma. That would be a problem. So pano anthu akamatenga mawu oti mboma muli Katangale asaone ngati kuti ndikuyang'ana chipani chimodzi kapena munthu mmodzi. Paboma is a machinery. Kuli anthu azipani zosiyana-siyana, and one shouldn't think kuti ndiye kuti akunena chipani ichichi. It is that machinery. And I can tell you kuti sinungulena ineyo being Minister of State for Public Service Delivery ndimangana ma projects aboma. Project kuyenda bwanji, project kuyenda bwanji. Pana project ena amene ndapangisa kuti achitike, but by doing that I have learned lessons. And my campaign is not just campaigning kuti mundisankhe. I'm also educating people. Ndikuphunzitsa anthu kuti adziwe kuti boma limayenda bwanji, boma ndi chani. So that, you know, at the end of the day, kufuna Malawi wabwino, Malawi amene Katangale ali ochepa, amene anthu akuopa kubadalama. Vice President, inuyo mwafotokoza kuti ndi nduna ya public service delivery imene muli ndi mphamvu zonena kuti anthu amene mukuwadziwa kuti akuchita Katangale mwina mukhoza kuwayimitsa olo mwina kuwachotsa kumene ntchito anthu akumafunsa kuti mwina zimenezi sizikuchitika bwanji. Mukungokamba za Katangale mene mwafotokozera, munayamba kukamba mwina ma production mwakambako pale a president, komano action ndi imene ikusoeka kumbali yanu, mwina mukhoza kufotokoza motani. Chinthu china ndichonena kuti malamulo a dziko lino amanena kuti Katangale it's a crime kapena ndi mlandu. Mukudziwa kuti anthu akupanga milandu munalumbira kuti mudzateteza Malawi, mudzatumikira Malawi. Chifukwa chani mukukanika mwina kupanga report ku ACB kuti anthu amene akuchita milanduwa inu mukuona anthu amenewa ayankhe milandu imeneyi kapena lamulo ligwire nawo ntchito? Ndifunse poyamba mafunso awiri. Alachitatu nene kuti ena akumati inuyo muli mboma lomwelo limene munati ndi la Katangalero, nchifukwa chani simukutulukamo ngati mukuona kuti boma likupanga Katangale onjeza? Okay, mafunso abwino kwambiri, koma kuti mafunso are based on assumptions, not on facts. Funso loyamba alo lona kuti inuyo monga Minister of State for Public Service Delivery muli ndi mphamvu yochosa. Iyayi ineyo mphamvu zochosa ndilibe. Mphamvu yanga ndikuona kuti ma project akuyenda bwanji, ikafika pochosapo ineyo sipochosa. Iyayi zili ngati tinigali moto ndi driver, chito yanga ndikunena kuti akapali mwala izero koma brake kuponda brake si ineyo kuponda brake oimba kuti ala si ineyo. I am there to assist. So mphamvu zomanga, mphamvu zochosa ndilibe. That is why ndakuuza kuti 2022 ndati bwana anthu atizia chosa, sinanene kuti bwana anthu andi achosa sinatero, because mphamvu yochosa ili ndi ineyo. Number 2, wafusa nkhani yona kuti Katangale ndi criminal issue. Why don't you report it to the SEB? Ine ndikuzani kuti mukayang'ana mbuyomu ineyo munthu ona kuti ndinapita ku Anti-Corruption Bureau kumana ndi bwana akumeneko na kwanso ndi staff yakumeneko, mukayang'ana zimene ndinayankhula ndinanena kuti bwana inuyo muzafa nokha, muzalowamanda nokha, muzalowera nokha, musaope kumanga wina aliyense, mukamange amene ali akuba. Komanso mudziwe kuti at my level ali zina ndi manena pagulu, zina ndi manena moyipula malingana ndi ineyo ntchito yanga, because I'm not just Michael Usi, I'm the state vice president. Nepali zina umalankhula without going to the media. So nkani yona kuti you are not talking, that is not true, it's an assumption. Number 3, nkani imene muna kuti osatulukamo bwanji. Now mukati kutulukamo kutanthauza kwache ndiye kuti chani, because what we are talking about here is not kunyanyala. Kunyanyala is not a solution. There is a time that you can say ndi kunyanyala. Ukanyanyala ndiye kuti tu basi tu chide mene suyigwira. Zikali banja muli mavuto wanyanyala ndiye uzikalongolola banja amene no. If you are man enough, you remain in the family and solve the problems and talk about the problem. Ineyo ndi mbongo mwemo as a state vice president, and I am talking about these issues. And as I said, anthu azatengere ku person. Vuto lati loti anthu akumatenga ngati kuna kuti kutuluka mu mboma. Ndimati boma lijani. Boma ndi tonse. Boma ndi tonse.
my talking ndili mkati momo, my talking ndili outside. Where is the weight? Chitalemere kwambiri ndi chani. Ndiye kwa ineyo utokamo, it doesn't make any good at all to the Malawians. Vice President, mwina Malawi, don't you think kuti Malawians could have taken you seriously kuti mukubwera nkunazo kuti mudziko muno muli katangale ochuluka kwambiri? I know I'm the Vice President and Minister of State, of which ku kabinetiko mukamaka kambirana mumakhalako nanunso ngati Minister of State and the Vice President. And ntchito zina ndi zina zimene mukunenazi kuti oponda bleki ndi wina. Oponda bleki iyo mwina mumakumana nawo on cabinet level. Koma zinthu zikuoneka kuti sizikusinthabe. Why can't you just say kuti izi ndayesesa as a Vice President, as a Minister of State, kuti zinthu zikonzeke, I have resigned, let me focus on this, kuti nanenso ndizakhale oponda bleki iyo zinthu zisinthike mdziko muno? So bono ababa zimakamba into zikhala ngati kuti nakuti ukapanda kupanga resign ungapange contest, ukapanga resign ndio ungapange contest. That in itself is very wrong. Yeah, I know. Sitting with that house, John. Did you understand my point? What I'm saying is, because the cardinal point that you are addressing, John Naguti, resignation, seriously. People will not take you seriously because you have resigned. People have resigned and they have not made any impact. People have not resigned elsewhere and have made an impact. Chachikulu chili apa tisachizungulire. Malawi muno muli Katangale. Katangale yu akulankhula oyamba simaiko usi. Alankhula anthu ambiri. Komanso Katangale yu sali mboma mokha. Katangale ali madera ambiri. Chifukwa anthu akamawa mboma amakhala kuchokera ku malo osiyanasiyana. They come with those behaviors. Ena makaphunzira momemo. So the main thing here, tisayambe kubweresa zina. The main thing here is Katangale. Let us make sure as a nation we deal with Katangale. It has nothing to do because wanauti Katangale ndiye pangaliza inu unyanyaremo ukanyanyala out not different panga zanga ndi umo muri Katangale umomo ndacho kamo. That's a totally different perspective. Ine ndatenga ine ndione nakuti amati tilindi what we call cultural development anthropology. Ukafuna kudziwa muntu yo umudziwe pomufunsa kuti ichichi ndi chani akuyengosolere, not iwe kuona kuti mene akuviniramu ndio kuti iye ithandalo lake ndira kuti upane find out kuchokera kwa iwo. So when you are inside, you know the chemistry of things, umazome zikuendera umanso ineyo. It is not to injure anybody, kapena to harass, kapena to embarrass. Kwa ineyo si mkondo. Kwa ineyo sukuti bomali, au bila chilo boma, dadana nao. They are my brothers, they are my sisters. I'm still the state vice president of the republic. Nchito za bomazo, ndukugwira. But, chimene chilitola kuitacho, I have to say, a president, for example, Peter talked about corruption. So in this case, Bwana VP, who is not doing what in ending corruption in this country? That's a very good question. Corruption, muntu akapezeka, I don't have to run around. Nasolo bridge ya Kundilani inalepeleka chifukwa chani, inadikiriranji kuti mtakanene ndibwerepo ndikuwape pa azungu kuti please come back. Azungu ndikunena kunena kuti tinabwerera panali easy. Now should it be the vice president himself makamanga kuti unasolo kuno eti yanganeni amene analepesa bridge indani? What whose responsibility is that? Tikamati stakeholder kufuna mmange nyumba, ena makoma malata, ena mapanga ujeni simenti, ena makoma, ena magalasi. Tukuti muntu mmozi akomedenga emweyo magalasi, emweyo simenti, emweyo saku. Zivene mkuli pepa ineyo.
No, people should appreciate. Unakuti, here is a Malawian, like many other Malawians, amena manina kuti, like Inusa News, Mmakambaza Katangare. We wouldn't tell you kuti which was Katangare. Why don't you do 1, 2, 3? No. You can do your section. Another one should do his section. Aliese pambuto yake. Mwina aliese pambuto yake ya vice president azona anthu akumanena kuti mukungokamba zinthu zimene mwakambiramu mwapereka chitsanzo chakunasolo munapangako action nkhani akatangale mukuyamba kwambiri nthawi imene mukupanga campaign zimene mwina zikumapereka chithunzithunzi yona kuti inu mutalowa mboma mukhoza kuthana ndi katangala ameneyu. Pano mulikale mboma katangala ameneyu akungokambidwa mwina zizasiyana bwanji kuti mwalowa mboma ndi katangala ameneyu akhozano mukhoza kudira naye bwinobwino. Of course mwanena kuti inu ndiwongo loza mwala kuloza mwalawo mwina miyalayo mukhozanso kuyiloza kugulu mwina kwa amene mukwalozerawo sakupanga act koma mwina kugulu mukhoza kuloza kuti amalawa apange appreciate kuti mukunenadi zoona komanso muli serious ndi kuthana ndi katangala amene. Ndikupasa chitsanzo kumene ndimagwira ntchito ku ADRA ndinagwira zaka 26. Ku ADRA kumachitika sonkhani zina za katangale pamene ndinali deputy country director programs director ndimakapanga ripoti kwa azungu amene anali pasogolo panga awa ndikuona izi ndikuona izi. Ukakhala kuti walembedwa ntchito bwana wako alipo osamachita zinthu zoti umpange outshine bwana wako, uzichita zinthu molingana ndi job description yako ikukulola kuchoka pati kukafika pati. That is number 1. Number 2, sukuti so nkhani yonna kuti umangothamanga usanafufuze kuno bwino. Time ineyo ndipango langu reporting to Mariko ngati Denmark, France, America, all those countries. Komano pamene ndinakhala now the top dog waku ADRA kuti bwana wankulu ndineyo ndimachosa anthu ntchito ndimapanga suspend anthu ntchito, and that's what ndimachita. So pano mukandifunsa kuti apapa muna umongo wankula mudziwa kunena kuti zimene ndimalankhula ndi president izi ndizotenga malankhule pagulu ayi, zimene ndimalankhula mu cabinet sungalankhule pagulu ayi, ineyo chimene ngalankhule zimene aliyesatha kulankhula koma zoti bwana umalankhula nchani ayi, iyoyo ndi dera lina ndifuna kulankhula chilichonse pa zimene zozopawo. So in conclusion bwana VP mufuna kutiuza sokuti inu munakakhala zokuti ndinu oponda break mwezi mutawachotsa ntchito anthu amene mukuwadziwa kuti akuchita katangale mbomamo pofika lero. Mayi wanga Mulungu akalola kuti ndine president wa dziko lino kutoka pa 16 muzaona zimene zizachitike. Ine sindingalole ndi pang'onong'ono pomwe chifukwa chenachi mina tikamati munthu timangong'ona kuti Michael Usi uyuyu. Michael Usi ni ndani? Michael Usi ndi background wakulira kumudzi wakula movutika. Michael Usi wagwira ntchito mchipatala waona mene mapatient amavutikira, waona mapatient ali pa oxygen, waona mapatient akuuzidwa kunena kuti iwe uli ndi cancer unayenera kupita kunja koma ndalama zalibe. Ndaona anthu amene akungopempha not because kuti angofuna kupempha ngati chochita. Michael Usi wagwira ntchito ngati bwana mu ADRA ndaenda maiko ofupi maiko ambiri pa dziko lapansi ndagwira ntchito ndi azungu ndalankhula mu European Parliament ndalangiza maiko azungu za chitukuko. So ine ndikudziwa what to do. So sezo zikundipanga ineyo kukhala Michael Usi ndi anthu akamati yang'ana mbali yonna kuti Michael Usi tumuziwa ndi mbali iyi. No, kali zambiri zimene zili mwa ine ndinangotosta ndikupereka kwa Malawi nthawi yake. Ine katangale sindingamulole chifukwa ineyo kuti ndifike pano kuphunzira sukulu dziko la Denmark inandiphunzitsa sukulu madigiri yanga onse ndi amandiuza kunena kuti izi zikutoka kwa ndalama chifukwa kuti kuno Denmark katangale sitimamulola kana kuti katangale aliko kunoko sibweza kupasa ndalama izi. So we are giving you ndalama izi mwa kuphunzitsa sukulu to tell you that there are benefits when a country is not corrupt. Denmark is only country, one of the countries which is less corrupt, if I may put it that way. There, Alizambiri, to answer your question, my background
will not tolerate munthu akupanga corruption mboma. Chabwino bwana vipi mudakali pomwepo tingomva ndithu amalawi awiri atatu kuti alankhulepo pasomwenu mukambazi kenako tibwerenso kwa inu. Komatu tinagwirizana ndeya kwa sono apagali kuti afika ndinyama. Yangosala 10 minutes tinagwirizana about 40 minutes bwana vipi just 10 minutes. You told me that anytime I have to go, I'll tell you who I will defeat it. But Avapa is not to be beginning the Yankule is easy. Yeah, I am happy to have answered your question. And your questions. The people can say Musa nabite chabwino. Mukulankhula nkhani yakatangale, anthu ambiri alankhula nkhani yakatangale, koma palibe chimene chikuchitika. Don't you think kuti it's a fair enough kuti mubwere nkuyamba kutchulano tsopano name and shame kuti mwina anthu amene akuchitawo mwina amalawi tikhoza kuona ati kuti izizi ndizoona ngati VP afika poyamba kuchita motere mnde kuti atopa nazodi. Muziwe kuti dziko limayenda ndi malamulo. Munthu amayenda ndi malamulo ndi chikhalidwe tipenena kuti there is the legal position komanso ethical. Umayang'ana kunena kuti ichichi malamulo atani adziko kodi nanga pa umunthu apapa zikuyenda bwanji. So tuma kuchita zinthu out of emotions kuti anthu akuti therefore nthamange nditere ndio uzapezeka kunena kuti nthawi zonse malamulo akukuseka komanso ndi udindo wako ukukuseka. Nkhani ndionena kuti ndanakali kuti nkhani ndio sazungulira inu nyumba mwanu mwana akamachita zofuntha mmamulanga kuti asafunthenso komanso anzake amaona kuti awapa ndikafuntha zikhala bwino. Dr. Hastings Kamuzubanda sakale ngati kuti kunalibe chisanzo chabwino. Dr. Hastings Kamuzubanda chimachitika ndi chani munthu akabandira mazaboma ani ndiangati amene amanjenjemera kubandira mazaboma munthu kuti asinthe maganizo kubanira kuti pachizungu kuti if you want to change a person's way of thinking there are only two ways. Number one, you give an explanation which is alternative to his way of doing things. Munthu mulangize azichita zosiyana zimene akuchitazo akachita choncho mwamusintha akakanika mumpase chibala. So even that corruption it's not only kumangomanga anthu kuyambirira monga dziko ayenera anthu aphunzitsidwe and the state kuti tikatikatangale vuto walikulu ndi lotani. Mwachisanzo ngati mufuna kumanga chipatala ndiye chipatala chija anthu ndalamazo aziba dziwani kuti anthu ena ndi ena amwalira chifukwa ndalama za chipatala zakamanga lodge ya wina wache zakamanga hotelo ya wina wache kapena zili ndalamazo zili matumba olafika anthu kukalwa mmanda because wina wache wamanga nyumba yake. That is the evil of corruption. Ine maganizo anga maganiza kunena kuti amalawi aliyense tili mboma osakala mboma ama chalichi everybody akhale option team ndikatangale kuti katangale ndi chinthu chimene chikubwezesa ife mbuyo momona kuti ndalama izi zipite zikamange mulato ndalama zimene zozo zikamanga nyumba ya wina wake ndalama izi pomaliza penipeni bwana VP chifukwa mukupita abungwe la ACB atabwera lero kunyumba kwanu kuti mwayika mbankhani kwa nthawi yayitali bwana VP tufuna mutithandize information tigwire ntchito yathu. Will you be willing to give that information to ACB? ACB president alibamamba ni number 2 ACB ili pansi pathu ngati organization yathu ICB ndine sukuti kuanza kwa ife ndi kukhale pa media iyayi. Yeah, bwana vipi ndimafuna funso ilili mene lili mosalizungulira direct. Let the anti-corruption bureau tell you kuti Michael usitamfusa wakana because I cannot tell you kuna kuti let me just tell you ine chimene ndimalankhula chili chose timakhala chili nombole. Ine madamu ndingati uke panja ndikukamba nkhani at my level yobweta. I cannot do that. So atabwera ACB wa kunyumba kwanu kuti dikirani. I'm answering your question. Ineyo sininganene kuti nyumba muli mtango msana uone. I cannot say uyu
Watsulantengo, what I'm trying to say is, what comes out of my mouth, sindukungonena, ndikudziwa chimene ndikunena. So your question is, atabera ICB, atabera, imene loyo ndi my hypothesis. Let's go factual. Which is sorry? Mukunena kuti let's do factual. Then ndimafuna ndinene zokuti what is factual? What is factual is that what I am saying, what I'm talking to the people, is what I know to be true, beyond any reasonable doubt. Okay? Ine siningabwere kuti madamu lea malekano amene wawandi akuba ineyo kungobwere lezi sala. Mudziwe kuna kuti, let me say this. Munangana kuti univese mwanjira eno. Ine ngine Michael Uti. Ine ndidi diploma in clinical medicine. Ndidi bachelor's in administration. Ndidi master's in international development. Ndidi master's in strategic planning. Ndidi PhD in youth development. I have advised over 140 countries on development, including dealing with corruption. I've worked with President Mugabe, the Professor Honorary Waku Mali, former president, dealing with corruption. I have studied the corruption at PhD level. Ndikudziwa chimene ndikulankhula. Ndikamba izi ena chakoma tengera kutoso kuti angolankhula ndimadziwa malamulo. Ichi ulankhule ulekeze apa. Dziko linoli la Malawi muli adindo osiyana-siyana. Mmene napita kulankhula mucha ena amba kupanga take action, and I'm happy. Ena amba kutenga action. Some are saying ungolankhula pomwe ena amba kutenga action. I'm in government, and I'm happy to say there are people in government that are now taking action based on what I say. You also, I mean, wangolankhula ena saying, let us do this thing here. Let us fix it here. And I'm happy. Chabwino tikuthokozeni bwana VP chifukwa chokuti munatilola mu nthawi yanu yokuti mwatangwanika mukuchita ndithu campaign, koma munatilola ndithu kuti ticheze nanu program imene yakulinji. Tikuyamikeni kwa basi ndipo tikufuneni zabwino zonse. Ine ndikuthokoza mawu anga osiriza ndona kuti ineyo enali also even apake yake akamala nkula zinthu kuti chakuti sili bwino samazitenge ngati kuti akufuna kuti mwana wache amve kupweteka kapena kudana, koma kuti dziko litikasiya zakatangale. When we do things right, tikamachita zinthu mwa malamulo, aliyense amva kukoma. Alibe zoti chipani chimozi kapena chipani icho, koma tonse as a family imva kukoma. So I wish all Malawians well, and I wish you well as well. God bless you. Thank you very much. Have a good day. Innocent wamva ndithu mmene alankhulira VP apa akayatsa zikuoneka kuti foni yawo inaduka ndiye apa tikwabweretsa, koma tisanapite kuti mwinawo yankhulepo pa zimene alankhula VP. Tipite kwa mtolankhani wathu Innocent akuoneka zokuti ali ready ndithu kumeneko. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiweleya. Ndadzuka bwino. Mwina atangocheza ndi Amalawi amene uli nawo pa nkhani imene tikambirana tsiku la lero. Ndadzuka kwambiri. Tikudziweni muzitchula dzina komanso kumene muli. Ine ndi George Kembo, imakhala kumpa Nsanje Boma. Chabwino timafuna tidziwe malingana ndi nkhani imene tikukambirana nayo program imene yakulinji kuti kodi ndi udindo wa ndani kuthetsa katangale mdziko muno. Okay. Tikakamba nkhani ya katangale, it's a big item. Yoti as a nation we have to fight. Ngati kumalawi kunoko, when you check the level ya corruption, panova it's at the extended level. So corruption ndi issue yaikulu ne kuti dziko ndi vuto yaikulu moti nayo panova. So ndikabwera nkhani imene the biggest weakness I feel as Malawians pa nkhani ya corruption ndi system yathu. Our system is very low kunkhani ya corruption. Let's say nkhani ya kuti munthu apezedwa kuti walakwa ndokuba, wagwidwa kuti ndokuba. System imatha kumpanga lawo munthu uja kuti akhoza kupanga override malamulo
based ndi kaya ndikuthekera kwake nkhani ya financial muscle yake momwe ilili. So when it comes to law enforcement yathu as a system, it's very weak. Yomwe imatha kuwapanga alawo anthu omwe ali ndi ndrama kupanga override malamulo, yomwe is the biggest mistake when it comes to dealing with corruption. So dealing with corruption toyamba tikuyena kuti tipange malamulo athu kapena kuti strength law enforcement yathu, kuti omwe akulakwira lamulo they should be punished mwa mtundu wina. Izi zomati munthu waba era mpaseni bail, that's the biggest weakness nkhani ya corruption. So I think pamene popo tikabwera nkhani ya corruption choyambirira tiyang'ane kaye kuti system yathu ili bwanji, kuti ikuwapangala anthu atiwo mwachisazo ngati anthu andale panopa kuti azengedwe mulandu mokwanira bwinobwino moti mokhutira bwinobwino pa nkhani ya corruption izovuta chifukwa anthu aja one they're the ones affecting the system komanso ndi omwe akukhanga kuti ali pa chiongolero pa system imeja. So would rather like kuti ma law enforcers komanso nkhani ya judiciary pa nkhani ya malamulo ayiunikire bwinobwino kuti kwa amene awalakwira lamulo apezedwa kuti ndiokuba achitidwe chani. Izizo mampasa munthu bail sometimes zikupanga weaken our law enforcement. Komatu bail ndufulu wina alisa ndufulu overtake bail. Okay, yeah. Bail ndufulu wa munthu komano mukakamba nkhani ya ufulu apopo ndiye kuti pena ponso timakhala kuti ufulu jaso tayambaso kuutani kodi uwononga. So when it comes kuti aliyense akhale ndi ufulu ndiye kuti corruption itivuta kuti tipange fight against. So okay, what I'm trying to say is inuyo bwana mwabwira kuti mumapanga katangale izozo 100% sure anthu akupezerani umboni kuti mumapanga katangale ndithu. So why giving me a bail out? Mwina zimakhala kuti khoti sinampeze munthu choti ndiolakwa. Kumatakhala kuti munthu uja ampeza kuti ndiolakwa ampanga convict. Bernard, mwina chifukwa cha nthawi mwina tisachite kulowa koseko funso limene lingokhala lomaliza. Chakuno timafuna tidziwe kuti ngati Amalawi ine maganizo anu ndoda tikuchitapo chani kuti tithane ndi katangale. Okay, choyambirira ngati Malawi ineyo ndikuti ndikuena kuti katangale ndikamamuona ndizimuona ngati kuti ndi chinthu cholakwika kuti chikhoza kutipangira affect dziko lathu. So choyambirira individually ndikuena kuti ndipesese kuti katangale ndi chani edi pamenepo komanso chomwe ndingapemphe nchona kuti ma institution omwe amaphunzitsa pa nkhani ya katangale they should not stop. Akuena kuti anthu aziwise awareness kuti kodi katangale ndi chani, anthu aja akazindika kuti katangale ndi chani izi zitithandiziranso kuona kuti mindset change ija ikhalepo poona kuti munthu sangapange fight against katangale ngati sauzo kuti ipa kwa katangale ndi chani komanso katangale ndi chani. So yeah, that's my answer on that point. Zomwe kwambiri mmene afotokozera George Kembo kuno Nsanje. Tathokoza kwambiri Innocent Kunsanje. Bwana Akayatsa mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya mwadzuka bwanji leya? Tadzuka bwino, dzina limeneli nde limavuta kwa basi. Kayatsa. Bwana Akayatsa mwamva ndithu nkhani imene tikukambirana pakadali pano komanso zimene Malawi kuchokera ku Nsanje walankhula ndi zomwe a Vice President amalankhula pano. Inu ndemanga yanu ndiyotani pamene tikuchitira mdziko muno polimbana ndi nkhani yakatangale? Zikoma kwambiri leya, ndipeleke mawu kwa Amalawi amene akutimvera mawu no. Komanso Dr. Usi, Vice President, ndinamvera zimene anayankhula, zambiri zimene anayankhula ndinamva ndithu, komanso zina zimene anayankhula amene munayankhula nawo ndazimvanso. Tiyambe nkunena kuti Dr. Usi ngati nzika ali ndi ufulu wolankhula zakukhosi, ali ndi ufulu ofotokoza maganizo ake pa china chilichonse chokhuzana ndi dziko lino kuphatikizapo nkhani za corruption. Ufulu umenewu uli mu Constitution section 35. Komanso ngati munthu andale nayo aliso ndi ufulu umenewu chifukwa kuyang'ana malamulo okhuza zisankho amene tikugwiritsa ntchito pano akuteteza ufulu umenewu kuti munthu aya kampeni makandidates kapena andale ali ndi ufulu wolankhula zina zilizonse chizungu chake akuti unhindered freedom of expression. So
ndizosadabwisa kuti kugwiza ntchito maufulu amenewa ndi maufulu amene akutetezedwa ndi malamulo, koma ndimangofuna ndingonenapo kunena kuti nkhani za ndalezi ndipofunika ndithu kuti wina aliyense kuphatikiza wandalewa azizitengera serious, chifukwa corruption ndi vuto limodzi, vuto lalikulu kwambiri limene likutibweza mbuyo kwambiri ngati dziko, makamaka pachuma. Mungathe kuona makafukufuku akhala kuchitika ndithu amene akhala kuonetsa kuna kuti chuma chambiri cha boma chimasakazidwa mu njira yakatangale, zimene ndithu zikukhala ndi impact yosakhala bwino pachitukuko. Mungathe kuona kuna kuti dziko lathu ndilosakwa kwambiri pamaiko osaukitsitsa ifeyo tili ndithu mu top 5, zimene zodandaulitsa. Komanso mukang'ana ma statistics panopa anthu ambiri ali mu mphawi kwa zaoneni, pafupifupi 80% ya Malawi ndi osauka. And mungathe kuona kuti umphawi wathu si umphawi umene ukubwera chifukwa chokuti mwina tibe ma resources iyayi, koma vuto lalikulu ndi nkhani ya katangale. So ndi vuto ndithu katangaleyu, ndipo ndithu kuti Amalawi tonse kupatiza pandalewa tizitenga ngati vuto lalikulu kwambiri. Tisatenge katangale ngati mpira kapena drama, ayi tikatero ndoti tikulakwitsa. Komanso tisatenge katangale ngati kampeni tu, kuti chida choti chithandizire kupeza mavoti, tikateronso ndoti tilakwitsa. Ndizodandaulitsa kwambiri kuti nthawi zonse, nthawi ya kampeni timamva za katangale, andi atsogoleri amapereka malonjezo, andi mukaona kamapereka malonjezo awo amanena boma la mbuyo kapena boma lilipo nthawi imeneyo kuti ndi zakatangale koza za boma limenelo. Ife tikazowa zapanga kuti komano muzaona kuti palibe chiliyonse chimene chimasintha, olomwe apatse voti akalowa mboma asintha kaneka. Ndimafuna ndifunse ndithu pamene popo kuti on that note, do you think is there political will to end corruption in this country, and who will end this corruption? Mene timaonera ifeyo political will palibe. Dziko lathu tinagabisika ndi malamulo abwino ndithu. Mukang'ana Corrupt Practices Act, Financial Act ndi malamulo ena, ndi malamulo abwino ndithu amene tiyeni agwiritse ntchito bwino angathe kutithandiza ndithu kuthetsa vuto la katangale. Koma chimene chimavuta nchonera kuti malamulo ali apa ndondomeko zili apo zabwino, komano chimene chimavuta kwambiri ndi political will. Umaoneka ndithu kuti mbali imeneyo imachita laki ndithu. Andi mungathe kuona kuti vuto limene la lack of political will lakhalapo osati mu boma lomwe litini pano, koma maboma onse ambuyomu achita ndithu laki political will. Ndimafuna ndingofotokozapo apa, munapereka funso kwa ausi kuti kodi bwanji sakupanga ripoti, bwanji akubwera pano. Ndimangofuna ndingokumbutsa Malawi kuti IACB, so mwina kupereka background yake ndiyotena kuti ausi adafotokozera Malawi kuti iwowo sangapite ku ACB kupanga ripoti yayi, adikira ACB ibwere izawafuse mafunso. Ndiye ndimafuna ndafotokozera Malawi kuti ACB inapanga zimenezo na waitanisa ndithu ausi kuti abwere akawafuse mafunso. Koma ausi anathamangira ku khoti kukalesa ACB kuti iwapatse iwakakamize kubwera ku ACB kuza ndimangofuna kuti tingowakumbutsa Malawi pankhani imeneyo. Of course khoti linapereka judgment yawo kumene koko sindinafune kulowako kwambiri chifukwa chokuti sinanga nkhaniyo ili ku khoti, sindinafune ndithu kuti tiloweko kuti tingambe kulowerera za kubwalo la milandu. Ndizoona koma pete mangofuna tingopereka chithunzithunzi kuti Amalawi akhale ndi chithunzithunzi chamene zinthu zikukhalira ngati context ndiyofunikira kwambiri. Kuti anatsindika kuti ayi ACB komano nkhani imene isanafotokoze. Ndipofuna ndithu kuti ndikhale ndi context yabwino. Chimene chikufunika apa nchonena kuti nkhani yakatangale isangokhala nkhani ya kampeni chabe kapena ya ndale kapena nkhani imene iliwezese mavoti. Ikhale ndithu ndi political will, ikhale ndithu ndi atsogoleri amene akufunadi kuthana ndi katangale, osati kungogwiritsa ntchito katangale kuti athuke kapena akopera Malawi, komano kuti akhale ndi chidwi ndithu kuti akathane ndi katangale. Ikapanda kutero ndiye kuti dziko lathu tikhala tikuvutikabe ndi corruption kupita kutsogoloko, zimene zodandaulitsa kwambiri. Mese Matongo
Lilongwe wadzuka bwanji? Tadzuka mwasangasanga tangocheza ndi amalawi amene uli nawo pamenepo. Koma pamene ulipo pakumveka ndithu phokoso, kumveka pasipasi. ndipo vangadali vana muprogramu yathu yakulingisela kuti ngambirana nkhani ya kuthetsa akatangale kodi amakakhakhali akatangale ngati ineyo nzika ya dziko la malawi mumaona kuti ndi udindo wandani mumaona kuti ndi udindo wa mmalawi inalilese kuti atikugaho pamene zina zilderongera zimene malamulo amene anakhazikitsidwa koma munalese mmalawi ali ndionetsetsa kuti zikuchitika sauti ngakugawo komanso alichero kuonetsetsa kusamu kupanga ripoti pamene nakona mese Madonga. Yes. Pamene ulipo pakumveka phokoso komanso anthu osakumveka bwinobwino nde mwina utasuntha. Okay, chabwino mwina ndauze poti mwina panali chapansewu ndiye kuti mwina ndiyeneso chabwino. Chabwino nde ndibala nkhulana kaye ndi Bernard kenako ndibwerenso kwa iwo in a minute. Ndikumveka bwinobwino pamene? Pamenepo nde ukumveka bwinobwino. Okay, chabwino. Komano ndimati ndili ndi alendo awa amene ndapeza kuno kulilongwe kuti lepo nkhani zakatangale ndemakusa kuti kodi mayi pamene mdziko muno la Malawi ndikuona kuti kuchitapo chani pa nkhani yolimbana ndi katangale ngati pa Malawi komanso ino ngati mzika mumatengapo gawo la anthu olimbana ndi katangale. Okay, kuthetsa katangale Malawi muno chene chikuyenera kumachita tineso ngati mzika wa Malawi muno ndikuonetsetsa kuti kuvomereza nawo malo amene timakhala malo mogwirira ntchito kuti tithandizire kuthetsa katangale Malawi panthu muno. Tathokoza ndikoma kwambiri ndikukhulupirira kuti ndimamveka muno bwino pamene Mveka ndithu koma mwina Bernard foni yake ndi imene kupanga phokoso koma tathokoza ndithu zamveka bwinobwino. Tathokoza ndikoma kwambiri. Zikomo. Bernard Muhone wadzuka bwanji kunzuzu? Ine ndadzuka bwino ka Branta. Ndadzuka bwino. Talankhulana ndi amalawi amene uli nawo mwamsangamsanga. Ya, manga ndi nthawi tingocheza ndi mmodzi tsamba nkhani mwaitsa kuno lomwe ndikuona kuti mwina kudindo kukhala ndani kuti kuthina ndi kurira katangale chikoko. Choyambirira Bernard uli apa ineyo mmene kuti nkhani ya katangale imene akukamba amayi kwa uzi amalawi tisaitengere chibwana kapena tisaitengere masewera. Amayi kwa uzi amene akuyankhula za katangale kawiri si munthu wamba mdzikomo, ni munthu wamkulu. Remember, he is an MG2 wa Malawi, which means ni chakuya number 2. Ndiye zimene kuyankhula ausi kama tenga chibwana ndiye kuti Malawi chiti serious kana katangale. Number 2, amaiko usiwa akabwereza kanye ukayo kai misango yonse mina kupanga. Meaning kuti pasina chake chimene yowacha akuziwa. Now, amaiko usi alibe mphamvu kapena udindo woti amange anthu amene apanga katangale mboma. Ayi. Mboma muja muli ma agencies kapena ma department amene anapasidwa udindo omanga anthu amene akuba kapena kuti katangale mboma. Nde amaiko usiwa alimirira ndi mphamvu zonse. Wauza anthu aja amene ndi udindo omanga anthuwo mbomamo mukuchika izi. So pano zili kwa ma agencies iwo ndi ma department iwo amene anapasidwa udindo umene omanga kuti nawo sayimirire ngati mene ayimirira achilima akucheni ausi sorry ayimirire nawonso chifukwa munthu uyu wapereka alamu
kwauza anthu aja kuti gwira ntchito yanu mbomamo alright ndenga chakukhala chete kuli ya DPP office ya Ugenichi yoyang'ana za milandu ija kuli ya ACP amene ajawo ayimirire ngati mene ayimirire andani ausimu apange support agwire ntchito yawo. Cha number 3 nduna Ugeni ambassador wa EU Royce Kinberg ananena poyera kuti kumalawi kuno you are not serious pankanya kuthetsa katangale ukulu amene ujaso ndi wankulu si mwana padziko pano ngati ona kuchina chake onya mawu amene ajawo. Now chimene ndifuna kunena chakuti seriousness yathu kuno kumalawi yothetsa katangale ili 0% as of now. Tikuonza chidwi chothetsa katangale amene. Let's go to prison. Maprison athu mziko munomo onse ndende zonse ipite kumene kuja kuti kaole kuti ndi ndani wankulu amene akuseva panopa kundende kuchi nobody. Mukapeza kuti kula chinyamata amene anapanzawo abankhuku mwagomboni anamenyana pandewu anatanikaya imene ting'ono yamene akusaza kuti akusaza kumene kuchi koma akulu amene akupa ndalama zikulu mboma kulibeko ndi modzi imwe kundende kuchi kulemata okhawo amene alibe kogwira osauka ochoka makomo ovutika yamene adzatsa kundende kuja koma big men amene akuba ndalama zoboma zogwirika zooneka ndi maso zikulu ali kuja kuno akusangalala akuyesa makamo todula akuyesa tikwaona akati amanga 2 days atuluka akutali pabelo unatera bati imatera pompo they don't go there again kwa 7 days kapena kwa pangidi kapita milandu ichi kali milandu mbili metaiona pachiko pano imene sikuta kwa majani okaoka mpaka pano sakupita kundende ukakuseva iya akulu ai chabwino amlani manga ndi nthawi tingolekeza pamene. Tathokoza kwambiri Bernard. Malingana ndi nthawi akayatsa mawu anu omaliza pa nkhani imene timakambirana tsiku la lero. Zikomo kwambiri leya ndikhani yotuka kwambiri mwina kopetitiri nyengo ya kampeni tialole andalewa kuti azula balubwa zokhuzana ndi corruption ndikumayankhula amene ayankhuliramo koma pakufika ndithu kuti pakhale seriousness ndigwirizana ndi amene angomaliza kumene akuyankhula pakhale serious ndithu nzodandaulitsa kuti andale ambiri amaona corruption ngati campaign 2 naso kuyambira kuja amapanga malonjezo tizapanga zakuti kudzudzula boma limene lilipolo lakatangale koma akapeza mphamvu akalowa mboma amapeza kuti akuchita zosiyana. So pofuna ndithu kuti tione atsogoleri athu akuonesa chidwi osati kungoyankhula chabe ayi pachizungu pali mawu amanena kuti talk is cheap kungoyankhula pakamwa nzaizi nzophweka koma kuchita kumakhala ngati kumativuta. So pofuna ndithu kuti tikhale ndi atsogoleri amene ali ndi chidwi chenicheni chofuna kuthetsa katangale amene akutilanda chuma chochuluka chaka ndi chaka dziko muno. Tathokoza kwambiri mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Innocent mawu ako omaliza nthawi apa ndi atithereratu. Ndingonena kuti I think tikuyankhula kwambiri za corruption koma action si kuchitika. I think kumangoyankhula osapanga action palibe chomwe sitingapange achieve ngati dziko kuthana ndi katangale. Tathokoza kwambiri apanso ndi pamapeto penipeni pa programu yathu ya lero ya kulinji lero pa 2 September 2025 ndikufuneni tsiku lopambana tionanenso mawa nthawi yomwe ija ya 5 minutes past 7 pano pa Wailesi ya Times.
Okulinji